Tere päevast, kauplejad, investorid ja aktsiaturuhuvilised. Minu nimi on Igor Tarashenko ja eetris on mu selle aasta viimane aktsiaturu ülevaade saade. Ja tänases saades me räägime inflatsioonist, tööturust ja jaemüügist. Viimased andmed, mis meil olid, vaatame selle statistika üle. Siis räägime passiivsetest ja aktiivsetest fondidest, mis nendega on siin viimastel aastatel toimunud, siis teeme ka selle aasta IPO turu kokkuvõtte. Vaatame, kuidas hetkel on siis Ameerika aktsiaturg hinnatud ja mõned huvitavad kvartaaltulemused eelmisest nädalast, sealhulgas ka Micron ja Nike tulevad. Ja siis aktsiate tehnilise fundamentaalse analüüsi plokis tuli küsimus PayPali kohta, et kaua ta võib veel langeda. Et tegelikult täna vaatamegi seda äri üle ja proovime sellele küsimusele ka siis vastata. Enne kui me alustame, et ma siin annan teada veel, et mul siin YouTube'is võimalik liituda ka tasulise kanaliga. Ja selle tasulise kanaliga liitumisega saab siis eelisjärjekorras vaadata esmaspäeviti aktsiaturu analüüsi saadet, mis ma teen siis kõigepealt tasulises kanalis otseülekandena kell 12 ja hiljem siis saab see kõigele järelvaadatavaks ja siis veel 2 korda nädala sees, tavaliselt teisipäeval ja neljapäeval, siis kui aktsiaturg on avatud. Me vaatame ka otse, mis turul toimub tasulises kanalis striimides ja siis näitan seal ka tegelikult, kuidas mina kauplen ja mis aktsiad ma kauplen. Ehk selline nagu huvitav formaat meil seal. Ja muidugi saab ligipääsu ka meie Discordi kanalile, kus saab ka siis aktsiaturu teemadel rääkida. Ja üldse, kui te olete siis aktiivselt tegelete aktsiaturul, kauplete või aktiivselt investeerida, siis võite ka kaaluda selle kanaliga liitumist, et seda tasulist kanalit ma hakkasingi tegema tegelikult selle aasta kevadel. Nii et siin on selline esimene aasta käib, selle kohta oli palju küsitud, et millal ma lõpuks seda teen, siis see aasta tegin ja suht edukalt see aasta seal on läinud juba, saan head tagasisidet ja aitab neile, kes on liitunud, siis ka tegelikult oma kauplemist paremaks teha ja tekib selline väike kommuun, et tekib tunnetus, et sa ei tegutse turul üksi. Nii kui teil on huvi, siis mõned striimid mul on tehtud avalikuks ka, et võite siis need järgi vaadata ja otsustada, kas te tahate uut aastat alustada, võib-olla siis ka meie sellise professionaalse aktsiakauplemisseltskonnaga. Nii, alustame siis saadega. See saade puudutab siis meil selliseid nagu pikemaajalisemad teemad ja vaatame siin kõigepealt, mis meil olid olulised makrouudised Ameerikast viimaste nädalatega. Siin esimesed andmed, mis me vaatame, on tööjõuturu statistika tuli ametlik non-farm payrolls ehk selline nagu ametlik, Ameerika valitsuse ametlik tööjõuturu statistika. Siin meil viimane kuu tuli kasv töökohtades 64 000, eelmine kuu oli suurem langus. Ja tegelikult, kui vaadata sellist nagu pikaajalist pilti, siis me näeme tegelikult, et olukord on ikkagi halveneb, et siin oli selle aasta juunis tegelikult 3 kuud olid töökohad loodud, 3 kuud olid kaotatud. Et kui vaadata siin päris hea selline graafik, mis näitab meile 4 kuu keskmist, siis me näeme, et selle keskmise järgi tegelikult ka suht hästi näha, kuidas olukord tegelikult tööturul Ameerikas halveneb. Veel üks graafik, mis näitab meile non-farm payrollide muutust protsendina võrreldes eelmise aastaga, et siin on ka tegelikult näha, kuidas see protsentuaalselt iga kuu aina vähem uusi töökohti võrreldes eelmise aastaga luuakse ja tegelikult siin on huvitav, et see näit juba jõudis selle punase joone juurde, mis on siin umbes 0,5%. Ja millega see on huvitav, et tegelikult me näeme, kui see kasv läheb sellest tasemest madalamale, siis tihti meil tekibki siin majanduslangus, et siin koroona ajal oli viimane
siis 2007, 2008 siin dotcomi mullu lõhkemise ajal ka siis see näitaja läks siis 5%-st ja siis ka nullist madalamale tasemele, et siis olid töökohad juba ka kaotatud võrreldes eelmise aastaga. nii et siin on juba üsna selge tendents ja oleme juba ka siin nagu piiri peal, mis võib viitada ka sellele, et noh, mida me oleme siin ka saadetes palju rääkinud, Ameerika majandus on juba hilisemas majandus tsükli faasis ja siis küsimus on lihtsalt, millal selline nagu majanduslangus võib tulla. ja jah, siin tööjõuturu järgi me näeme, et oleme juba lähenemas sellele punktile tegelikult. kui me vaatame töötuse määra, töötus hakkas ka tegelikult kasvama, et kui me vaatame siin lühiajaliselt graafikut viimast 5 aastat, siis alates 2023 kuskil algusest töötuse määr hakkas tõusma ja hetkel on juba jõudnud 4,6%, see on kõrgeim tase alates septembrist 2021. kui vaadata pikemaajalisemat graafikut, siis siin on ka näha, siin graafik meil alates tegelikult aastast 1948, et siin me ka näeme sellist nagu kasvu viimasel ajal. ja tegelikult, kui siin vaadata graafikut ajalooliselt, siis on näha, et kui kasv juba algab, siis tihti see viibki selleni, et läheb ka selle keskmiseni või sellest natuke kõrgemale tasemele, mis on 5,7. ja siis meil tulevad ka majanduslangused ja siin me näeme 2000, viimased majanduslangused 2007, 2008, siis koroona ajal. kõik need majanduslangused on olnud erinevad tööjõuturu järgi. me näeme, et koroonal kõige rohkem oli koondamisi, 14,8% oli töötus, peale ülemaailmset finantskriisid olid ka selline suurem mõju sellel majanduslangusel tööjõuturule oli 10% töötuse määr, aga tech-mulli lõhkemisel tegelikult nii palju töötus ei kasvanud, kõigest 6,3%. nii et jah, siin on näha sellist nagu tendentsi, aga hetkel me ei saa veel öelda, et kui suur majanduslangus tuleb ja kuidas ta võib mõjutada seda tööjõuturgu, me näeme, et sellised nagu mõjud võib olla üsna erinevad. aga mis on nagu, mis ajalugu meil ütleb, et kui ta juba hakkab tõusma, töötus, tihti see viibki meil majanduslanguseni, nii et siin tegelikult ka tasub nüüd monitoorida seda töötuse määra ja see viitab meile ka sellisele juba hilisemale majandustsükli faasile ja räägib meil seda, et majanduslangus millest oleme siin juba palju rääkinud, aga mingi hetk ikkagi tuleb, et lihtsalt me juba näeme, et see on natukene lähemale tuleb. inflatsiooni andmed tulid meil ka, CPI Consumer Price Index, siin meil oli aeglustumine aastases inflatsioonis, kuine tuli 0,3 muutus ja aastane 2,7, et võrreldes viimaste andmetega natukene vähenes see, aga jah, üldiselt ta ongi meil kuskil siin keskmiselt 2,5 või natukene kõrgemal tasemel, et sellest Federal Reserve'i 2% tasemest oleme ikkagi veel natuke kõrgemal, aga jah, vaikselt tundub, et see võib-olla liigub selles suunas. Core CPI ehk inflatsioon ilma toiduta ja kütuseta, vähem volatiilne. siin on rohkem näha sellist nagu aeglustumise trendi, aga ka on 2%-st oleme hetkel natuke kõrgemal tasemel, 2,6. ja tegelikult see on madalaim tase alates 2021 aastast hetkel Core CPI näitaja järgi. veel meil tulid jaemüügi andmed ja siin tahaks vaadata natukene pikemaajalisemat graafikut jaemüügide kohta ja just sellist nagu jaemüüki, mis on korrigeeritud inflatsiooniga. ehk kui jaemüük meil kasvab, see võib tulla ka sellest, et hinnad lihtsalt kasvavad, et tänu sellele tuleb suurem jaemüügi maht, aga jah, kui inflatsioon on kiirem, kauba tegelikult võidakse osta nagu kauba ja teenuseid vähem, tegelikult lihtsalt kõrgema hinnaga ja see real retail sales näitabki meil sellist nagu reaalset inflatsiooniga korrigeeritud jaemüügi. ja kui seda vaadata, siis siin on suht huvitav pilt alates 2020. meil siin koroona ajal tegelikult kõigepealt jaemüük järsult vähenes, aga siis
jagati ka Ameerikas raha ja siis jõudsalt nagu kasvas, aga peale seda kasvu tegelikult me näeme, et siin viimast 4 aastat, kuskil 4-5 aastat tegelikult see on olnud suht külgsuunas. Ja see kasv, mis me nägime, oligi tingitud sellest nagu kõige rohkem inflatsioonist. Inflatsioon oli meil ka väga kiire. Ja tegelikult siin on ka näha, et need perioodid, kui ta jääbki niimoodi külgsuunas, siis siin nende perioodid olid üks eelnes majanduslangusele, tuli ülemaailmne finantskriis ja üks periood oli ka siis, kui meil oli dotcomi mulli lõhkemine. nii et siin hetkel ka suht huvitav selline olukord hetkel juba pikalt jaemüük ei kasva, kuigi jah, vaadates seda viimast aastat, tegelikult on reaalselt hakanud siin nats kasvama, aga alles jõudis selle 2020 taseme juurde. ja siin parempoolne graafik näitab meil siis protsentuaalselt kasvu. me näeme, et alates 90-ndatest tegelikult, kui vaadata seda punktiirjooni, seal nagu keskmine kasv aina aeglustub, see on meil vaikselt niimoodi allapoole liigub. Ja siis jah, siin on ka näha tegelikult, et ta läheb nullist madalamal meil siis, kui meil on majanduslangust 2000, 2007, koroona ajal. Ja tegelikult siin 2022 tegelikult oli selline nagu negatiivne muutus, aga see oli pigem seotud sellega, et kõigepealt oli väga suur kasv peale koroona ja siis pigem siin oli selline nagu normaliseerimine. noh, nagu me siin näeme, tegelikult on liikunud suht külgsuunas meil siin. Ja nüüd siin graafiku paremal serval me näeme, et vaikselt ka hakkab juba aeglustuma, et kuigi ta on siin meil viimased aastad kasvanud, viimane aasta kasvanud, siis tegelikult see kasv ka hakkab siin vaikselt hetkel aeglustuma. et noh, kui rohkem inimesed jääb ilma tööta, töötuse määr hakkab edasi kasvama, siis tegelikult inimesed saavad endale vähem asju, teenuseid lubada, siis tegelikult ka võib siis tulevikus rohkem seda jaemüügi mõjutada. Nii, lähme edasi ja vaatame siis järgmise teemana, mis või kuidas siin on viimasel ajal raha liigunud passiivsete ja aktiivsete fondide vahel. et aktiivsed fondid, need on siis sellised fondid, mis on aktiivselt juhitud fondihaldurite poole ja passiivsed, need on enamasti sellised nagu ETF-id, nagu kõige levinum on ilmselt siis meil S&P 500 ETF, mis lihtsalt investeerib nagu indeksisse automaatselt 500-sse suurimatesse firmadesse, teeb seal ümberkorraldusi, kui on vaja, kõik automaatselt, et põhimõtteliselt inimene seal midagi, mingid otsused vastu võtma selles fondis ei pea, sellest nagu nimi, et passiivne aktsiafond. ja siin meil ongi just välja toodud sellised nagu equity ehk aktsiafondid. ja me näeme, et kuidas alates 2015 on olnud siis rahavood, et tegelikult aktiivsetest fondidest meil siin 10 aastaga, viimase 10 aastaga välja voolanud 3,1 triljonit dollarit ehk aktiivsetel fondidel on vähem raha manageerida ja rohkem populaarsust hakkasidki saama passiivsed aktsiafondid, et nendesse voolas 10 aastaga 6,1 triljon ehk tegelikult siin võib näha, et nii raha kui aktiivsetest liigus võib-olla siia, kindlasti mitte kõik võib-olla, aga suurem osa kindlasti võib-olla liikus siia ja lisaks palju uut raha pigem liigub siis passiivsetesse aktsiafondidesse. ja siin parempoolne graafik näitab meil ka aastaselt, kuidas siin iga aasta siis passiivsetesse fondidesse on raha sisse voolanud ja me näeme, et alates 15-16 siin kuskil see hakkas kasvama, esimene suur kasv oli 2021 ja tegelikult hästi näha, kui turg kasvab, siis rohkem raha liigub fondidesse, et siin ongi just välja toodud ETF-id, et rohkem raha liigub ETF-idesse siis, kui tuleb aktsiaturu langus 2022-2023. Siis tegelikult hakkas ka vähem raha sisse voolama. Tegelikult peaks nagu vastupidiselt olema, et tipus vähem ostad, põhjas rohkem ostad. Aga jah, siin läbi selle me ka näeme tegelikult seda, et 2 viimast aastat turg on ilusti kasvanud ja tegelikult me näeme
fondid muutuvad aina populaarsemaks, ETF-id, ja lisaks turud on kasvanud, see ka meeletab ETF-idesse rohkem raha juurde, et siis see aasta rekordselt 1,4 triljonit on juba sisse voolanud aktsiafondide ETF-idesse. See, et aktsiad on palju rallinud, oleme sellest ka palju rääkinud, et siin veel kolm graafikut aktsiate valuatsioonide kohta. Et tegelikult, et aktsiad palju rallinud, nad on muutunud suht kalliks ka juba. Ja üks näitaja, mis näitab meile, kui kallid aktsiad on selline nagu aktsiate earnings yield ehk kasumi tootlus. Ja see on siin mõõdetud Schilleri äh, tsükliga korrigeeritud P ratio järgi. Ja me näeme, et tegelikult hetkel nad on, siin on tegelikult meil 100-aastane ajalugu, nad ongi kuskil 100 aasta kõige madalamatel tasemetel hetkel, et madalaim oli ainult tekmuli ajal, et ja oleme hästi palju võrrelnud ka tekmuli ajaga, sest tegelikult nii kõrgeid valuatsioonid, mis hetkel ongi ainult olnud tekmuli ajal ja siis enne seda siin kahekümnendate alguses, kui oli ka selline nagu hull börsiralli. Nii et jah, mõlemal korral tegelikult siin oli suur depressioon, siin oli paariaastane selline langus aktsiaturul, mis juhtub meil seekord, keegi ei tea, ta võib siin mõnda aega veel olla selline nagu madal tootlikkus. Ilmselt vastus tuleb sellest parempoolsest graafikust ka, et millal aktsiaturud teevad korrektsiooni, et siin graafikul me näeme ka alates aastast 1900 tegelikult ka selline nagu 100-aastane, rohkem kui 100-aastane ajalugu. Ja siin vaadates aktsiaturu valuatsiooni, erinevad meetrikud, siis kui vaadata forward P ratio, tulevane P ratio, siin on selline nagu keskmised valuatsioonid, selline nagu keha ja need sabad näitavad meil sellist nagu ekstreemvaluatsioonid ja me näeme, et hetkel oleme sellise nagu viimase 100 aasta tipptasemete juures tulevase P ratio valuatsiooniga. Trailing P ratio ka ehk siis nagu jooksvate kasumite valuatsioon ka hetkel üsna kõrge. Trend P ratio ka kõrge, Case-Shiller P ratio, price to book, dividendi tootlus üle madal tegelikult. Nii et kõik valuatsioonid on siin tippude juures. Ja millest see tuleb tegelikult, et see tulp annab meil osaliselt vastust, et ühelt poolt me näeme, et palju raha liigub ETF-idesse, see kindlasti tõstab aktsiaturgu ja aktsiad. Ja siis tegelikult kasumi kasv, eriti just Magnificent Seven aktsiate puhul, seda me ka siin viimastest saadetest nägime, mis mõjutavadki suuremas osas kogu S&P 500 kasumi kasvu, et see on olnud üsna kõrge, et siin näeme ka, et see kasv ei ole küll kõige kiirem, aga sellise nagu keskmiste valuatsioonide üleval on see kasv hetkel. Ja tegelikult jah, tavaliselt ongi, kui kiire kasv, siis eeldatakse edaspidi kiiret kasvu ja seetõttu meil sellised nagu valuatsioonid ongi ülekõrged, et oodatakse, et see kiire kasv jätkub alati. Ja siit tegelikult tulebki vastus, et millal turg hakkab korrektsiooni tegema ja ilmselt see võibki olla selline nagu suurem korrektsioon, sest kui sellist nagu kiiret kasvu enam ei tule või kasv hakkab aeglustuma, siis tegelikult turg, mis juba hinnastab kõrget kasvu, siis ta hakkab hinnastama madalamat kasvu ja tegelikult eriti siis, kui tuleb majanduslangus, millega ka kasumid langevad firmadel, siis tegelikult seal võibki tulla suurem korrektsioon kõigepealt selle normaliseerimise juurde. Näiteks siin P ratio läheb siia, siis ta võib muutuda ka allahinnatuks, et siis hakatakse eeldama vastupidi, et siis kui kasumi kasv tuleb näiteks siia negatiivseks, näiteks muutub kas või paariks kvartaliks, siis hakatakse nagu prognoosima, et see võib jätkata pikemaks ajaks ja siis valuatsioonid võivad siis veelgi rohkem kukkuda ja see eeldab siis suurimat sellist nagu langust. Veel üks murekoht,
on tegelikult see, et kes hakkab ostma siis, kui hinnad hakkavad langema ja kes hakkab ostma veel, et hinnad läksid hetkel isegi, et turud saaksid veelgi kõrgemale minna, on vaja, et keegi ostakski ka nende kõrge valuatsioonidega. Ja tegelikult, kui vaadata fondihaldurit, et selline FMS Fund Manager Survey, Bank of America teeb fondihaldurite sellist nagu küsitlust ja siin küsitakse, palju neil on siis vaba raha kogu nendest hallatavast rahast. Ja siin me näeme ka alates 99 meil ajalugu ja hetkel siis viimase rohkem kui 20 aasta tahavaates kõige madalam vaba raha osakaal põhimõtteliselt ollakse hetkel enamasti nagu investeeritud, et 3,3% hetkel selline nagu vaba raha osakaal, et kunagi ei olnud, me näeme siin ajaloos nii madal. Nii et jah, siin ka kirjutatakse, et selline nagu selline ülemaailmne aktsiaturu oodatav tootlus, kui see cash level on 3,6%-st madalam, on tavaliselt -2% ehk oodatakse isegi sellist nagu langust aktsiaturul, see on siis 1 kuu perspektiivis. Aga jah, siis mitte ainult jaeinvestorid, kes võib-olla siis ETF-ide kaudu kõige rohkem investeerivad ja see aasta on kõige rohkem raha sinna tulnud ja ka fondihaldurid, me näeme hetkel, on täiega investeeritud. Nii et kes hakkab veelgi rohkem ostma nendel kõrgematel tasemel, et hinnad saaksid veelgi kõrgemale minna, see on huvitav küsimus võib-olla, mille kohta saab mõelda siis. Nii, lähme edasi ja vaatame siis väiksed kokkuvõtted IPO turust. Et siin on pilt, mis näitab meile siis, et viimane aasta meil oli siis 202 suurimat IPO-d, mis tõstsid kokku $44 miljardit. Ja siin statistikas on vaadatud sellist nagu suuremat IPO-d, mis olid vähemalt 50 miljonit ja siit on välja arvatud ka SPAC-id ja sellised nagu suletud fondid. Ehk sellised nagu puhtad suuremad sellised nagu ärid, mis tegid IPO-d. Ja me näeme tendents, et 2021 oli selline nagu rekordiline IPO aasta, et siis paljud firmad kasutasid ära võimalust, et peale koroonat turud jõudsalt tõusid, valuatsioonid olid väga ahvatlevad ja paljud kasutasid ära ja siis tegid IPO ja siis 2022, kui turg hakkas langema, siin me näeme, et siis IPO-de arv järsult kukkus 400-st peaaegu siis 70-ni ja siis tõstetav maht üldse nagu kuivas ära, et siin oli 142 miljardit tõstetud ja siis järsku järgmine aasta oli ainult 7,7. Aga jah, siis vaikselt turg, IPO turg hakkas meil siin viimased aastad taastuma. See aasta on siis viimase 4 aasta kõrgeim tase ja oodatakse siis, et järgmine aasta see kasv jätkub, umbes 200-230 IPO-d peaks tulema ja kokku nad peaks tõstma natukene rohkem kui see aasta, ilmselt kuskil 40-60 miljardit. Suurimad IPO-d, mis see aasta olid, meil Klarna, Figma kõige rohkem tõstsid raha, siis mõned kasutasidki ära sellist nagu suurimat nõudlust tehisintellekti ja krüptovarade vastu. CoreWave ja Circle olid 2 suurimat, mis tegid IPO-d. Keskmine IPO tootlus on olnud kuskil 18% ja enamik sellest on tegelikult tulnud just selle esimese kauplemise päeva tõusuga, mis see aasta on enamikutel aktsiatel ikkagi on olnud, et nad rallisid peale sellist nagu IPO esimesel kauplemispäeval. Üldise IPO indeksi järgi, see on see indeks, kus on siis sellised nagu firmad, mis tegid IPO viimase 2 aastaga ja nii-öelda IPO indeks tõusis aastaga 5%, mis oli halvem tootlus see aasta kui S&P 500-l. Ja
siis jah, oodatakse järgmine aasta natukene paremat tulemust ja kui vaadata, mis firmad on hetkel siis võib-olla öelda, et kõige huvitavamad investorite jaoks, siin võimalikud firmad, kes hetkel on eraomandis, aga mis võiksid ka IPO järgmine aasta teha, et üks neist on muidugi OpenAI, ChatGPT arendaja, nende hetkel siis oodatav valuatsioon on kuskil siin 500 miljardit vist, kui ma õigesti loen, et siin on miljonites ja 13 miljardit on nende müük, siis teisel kohal meil on siin SpaceX, millest oleme ka siin eelmises striimis rääkinud, Anthropic, Revolut Group, Canva, Ramp, Kraken ja siis kaks vähem tuntud on PayPay, mis on Jaapani selline nagu payment äpp ja Proofprint pakub küberturvalisuse sellise nagu tarkvara. Et sellised nagu IPO-d me võime näha siis järgmine aasta. Nii, lähme edasi ja vaatame mõned huvitavad kvartaaltulemused, mis meil siin viimastel nädalatel on olnud. Ja siin huvitavalt sai need tulemused reastatud ka niimoodi, et ma tegin seda täitsa juhuslikult, siis kui valmistasin siin praegu selle saade salvestamiseks, siis vaatasin oma slaidid ja siis märkasin huvitavat paterni, et tegelikult meil siin tuleb 4 kvartaaltulemuse ülevaadet ja pange tähele kahele asjale, et kui kiiresti käibe kasvab, käibekasum kasvab ettevõttel, mis on nende marginaalid ja mis on nende hinnangud, põhimõtteliselt me näeme siis, mis ärid on taga ja me näeme, mis hinnaga need ärid siis hetkel börsilt saab osta, vaadates nende PE ja forward PE ratio. Ja alustame siis kõige kiiremini kasvavast, mis meil on siis Micron. Micron, ticker MU, suht head tulemuse avalikustas. Käibe kasvas lausa 99% võrreldes eelmise aastaga, tõstsid prognoosi järgmiseks kvartaliks ja oodatav gross margin neil peaks ka kasvama ja peaks olema juba 68%, ehk põhimõtteliselt samamoodi nagu Nvidia hetkel saab oma mälukiibid müüa üsna kõrge hinnaga, kuna nõudlus on suur. Kasum tuli $4.78, see oli 82 senti parem kui analüütikud tootlus 3,96. Käibe kasvas siis 57%, see 99%, see oli just cloud memory, kõige kiiremini kasvav äri neil, just pilve, noh, kuidas sa võib tõlkida, andmekeskuste ilmselt jaoks vajalik selline nagu mälu, mis nad toodavad. Üldine jah, käibe kasvas 57%, endiselt päris hea kasv ja oli siis 13,6 miljardit, analüütikud tootlus oli 12,9. Gross margin oli hetkel 56,8% ja me näeme, et nad ootavad siis, et see peaks 62-ni kasvama ja neljandas kvartalis 2020 või eelmises kvartalis siis oli ka veel madalam 45,7%. Kõige kiiremini neil kasvas just see cloud memory, me näeme, et see tuli 5,28 miljardit, eelmine aasta see oli 2,56, mis veel kiiresti kasvas, mobile and client segment 4,26 miljardit oli, eelmine aasta 2,61 ja see core data center tegelikult oli suht samal tasemel, natukene kasvas. Ja no tulemus oli juba iseennast hea ja mis oli veelgi parem tegelikult see prognoos järgmiseks kvartaliks, et oodatakse kasumiks 8,22, 8,62 vahemikus kasumakse kohta, aga analüütikud tootlus oli 4,78 ehk palju parem. Prognoos ja käibe poolest ka, et 18,3, 19,1 on see vahemik, kus oodatakse käibet, analüütikud ootasid ainult 14,3. Ja kommentaarides ütlesid ka, et tegelikult oodatakse edaspidi
terveks aastaks suurt nõudlust ja sellist nagu head tulemust. Aktsia hind reageeris, et ta enne kvartaaltulemust teinud siin väikse korrektsiooni ja siis peale kvartaaltulemuse juba tegi +10% gap'i ja tegelikult peale seda iga päev jätkas tõusu. Kui me vaatame kvartaalselt, me näeme, et Micronil hakkaski hästi minema, Microni ääril käibe hakkas kasvama, siis kui 2023 tegelikult nad olid veel kahjumis, siis suurema nõudlusega ja käibe kasvuga hakkas neil kasum ilmuma ja nüüd tegelikult kasum, kuna marginaalid ka kasvavad, siis kasum hakkas isegi veelgi rohkem kiirenema võrreldes käibega ja käibe ka väga tugevasti kasvab iga kvartal. Nii et siin on väga tugev pilt, TTM trailing 12 months, siin me ka näeme käibe hakkas uuesti kasvama, vahepeal oli languses, et Micron on muidu tsükliline äri. Et mingi hetk seal ka tuleb, noh, kõik ostavad seda mälu, siis rohkem ei ole vaja, nõudlus natukene väheneb, mingi hetk neil käibe hakkab uuesti langema ja siis mingi hetk uuesti kasvama, et see on selline nagu tsükliline äri. Seda tasub tegelikult meeles pidada sinna investeerides. Küsimus ongi lihtsalt selles, et kui kauaks see tsükkel hetkel jääb. Hetkel me näeme, et see hakkab siin kiirenema. Ja TTM järgi ka näeme käibekasv, ilus kasumi kasv. TTM numbrite järgi gross margin on hetkel 45, aga jah, kui see kvartal on juba 57, järgmine 68, ehk see TTM hakkab ka kasvama. Väga ilus hetkel operatsiooniline ja profit margin. Ja tegelikult, kui vaadata valuatsiooni, siis siin on päris huvitav pilt, et hetkel P ratio on 27, aga arvestades prognoosi, et tulevane P ratio on 7,27, ehk see on tegelikult üsna madal. Kui selline kasv jätkub ja selline nagu tulevane P ratio tuleb, siis tegelikult Micron ei ole hetkel ka väga kallis. Guru-Fox evaluatsiooni järgi tegelikult siin ilmselt ma pakun, et ei ole nii palju võib-olla arvestatud sellist nagu värsket prognoosi ja siin selle järgi ta on muutunud oluliselt ülehinduks juba, et siin me ka näeme tegelikult ajaloos seda tsüklilisust, et oli kasvav trend, siis kasumlikkus natukene vähenes, nüüd ka see võiks siin paar aastat tõusta ja siis ka oodatakse sellist nagu kasvu aeglustumist, nii et jah, võib-olla siin prognoosidega korrigeeritakse seda Guru-Fox evaluatsiooni ka ja siis ta ei näe välja enam nii ülehinnatud, vähemalt vaadata seda forward P ratio, seda küll nagu hetkel ei tundu. Mis on huvitav, et kui vaadata, mis tegid Gurudeks sellised tundumad fondihaldurid, siis tegelikult siin on näha viimast kvartalit, eriti keegi väga palju ostnud, pigem nagu isegi väljusid, et kuna Micron see aasta ongi juba päris tugevasti rallinud, et siin aasta alguses hind oli $100 madalam isegi, 70 kuskil dollarit oli ja siis hetkel on juba $290 juures. Et ongi juba suure tõusu teinud, ilmselt sellega siin mõned fondihaldurid on juba väljunud sellest positsioonist, aga jah, tundub, et seal ka paljud ei näinud sellist nagu tugeva kasvu jätku. Ja kui hetkel hakatakse ka juurde ostma, see võiks tegelikult hinna veelgi kõrgemale saata. Nii et jälgime, kuidas Micron siis selle tsükliga, kui kõrgele see aktsia hind saab minna, aga tundub vaadates eriti seda forward P ratio, et siin on nagu ruumi minna kõrgemale hetkel Micronil on. Nii, järgmine ettevõte ja nüüd liigume siis ettevõtte, mille kasv on madalam, aga forward P ratio ehk selline nagu hinnang on natukene kõrgem. See on FactSet FDS, mis ka raporteeris üsna head tulemuse, kasum oli parem kui analüütikud ootasid, käibe oli parem kui analüütikud ootasid. Kasum tuli 4,51 aktsia kohta, 15 senti parem kui analüütikud ootasid ja käibe kasvas 6,8, peaaegu 7%, ka tuli natukene parem kui analüütikud ootasid. Lisaks nad andsid teada, et lisavad 600 miljonit aktsiate tagasiostuprogrammisse, et kuna aktsia hind FactSetil on see aasta tublisti kukkunud,
et ta on kuskil siin $500 ja teinud umbes 50%-se korrektsiooni ja hetkel saab nii-öelda nagu poole hinnaga Factseti aktsiad, et siin on eriti näha augustist hakkas selline nagu suurem kukkumine siin päevasel graafikul. Aga peale kvartaaltulemust tegelikult tundub, et võib-olla see trend hakkab siin pöörama. Et meil novembris aktsia hind tegi põhja ja peale kvartaaltulemust ka tegelikult kõigepealt reageeris väikse tõusuga, aga siis aktsia hind kukkus 7%. mis on huvitav, et sellega tundub, et siin tekkis selline esimene kõrgem põhi ja aktsia hind hakkas uuesti taastuma, et oli selline nagu volatiilsus tekitatud peale kvartaaltulemuse, aga trend kõrgema põhja formeerumisega esimesega tundub, et ta hakkab nats kõrgemale siit liikuma. Vaadates GuruFox valuatsiooni põhjust ka arvata, et ta võiks siin taastuda, sest ta on oluliselt allahinnatud GuruFox valuatsiooni järgi. Vaadates P-ratio, forward P-ratio 18, tulevane 15. Eks selline nagu suht okei valuatsioon hästi kasumliku ettevõtte puhul, mis kasvab ka veel siin kuskil 7% aastas. Kui me vaatamegi siin kvartaalselt, siin on näha, et käibe iga kvartal vaikselt kasvab, päris palju kasumit nad suudavad sellest käibist teha, ka vaikselt siin kasvab, TTM trailing 12 months vaadata, siin on ka näha kasvu, käibes kasumis marginaalsus on väga hea, gross margin 52%, natukene väiksem nüüd kui see kõige värskem Microni oma, operatsiooniline 32, profit 25. Ja forward P-ratio on umbes 2 korda suurem siis kui Micron, aga see ettevõte ei ole nii tsükliline ja see on rohkem selline nagu stabiilne, küll väiksema kasvuga. Aga jah, peale sellist korrektsiooni ja vaadates, kuidas see äri areneb, prognoos ka vastas ootustele tegelikult, et ootavad edasist hea äriminekut, et siis see võib olla ka tegelikult selline huvitav investeerimisidee nüüd peale seda kvartaaltulemust. Kuna nad on nii kasumlik, siis tegelikult jagavad raha aktsionäridele ka, maksavad dividendi ja me näeme, et siin viimase 10 aasta kõrgem dividendi tootlus nüüd selle aktsia hinnaga kukkumisega tekkinud 1,48%. Ja tegelikult 2 viimast kvartalit ka aktsia hinna langust kasutasid ära ja siis hakkasid rohkem aktsiaid välja ostma ja nüüd see 600 miljonit läheb veel siia juurde. Ehk hakkavad rohkem veelgi aktsiaid tagasi ostma. Nii et jah, see ka on selline nagu päris huvitav investeerimisidee, mis võiks kaaluda enda jaoks. Järgmine ettevõte, lähme nüüd edasi, et veelgi väiksem kasvab, aga natukene kõrgema hinnaga nüüd kui 2 eelmised. See on meil siis ACN, Accenture, raporteeris tulemuse, mis oli 20 senti parem kui analüütikud, ootasid $3.94 aktsia kohta ja käibe vastas analüütikute ootustele ja see kasvas 5,7% võrreldes eelmise aastaga. Ja järgmiseks aastaks prognoos ka jäi sama, mis neil varem oli ja tegelikult ootavad, et kasv võib-olla natukene aeglustub veel, et käibe kasv peaks olema kuskil 2-5% vahemikus. Ja kui vaadata siin kvartaalselt, siin me näeme ka tegelikult vaikselt niimoodi käibe kasvab, siin on natukene halvem nüüd kasumlikkus kui Micronil ja Factsetil, aga kasumid ikka on ja TTM trailing 12 months, siin on ka näha sellist väikest käibe ja kasumi kasvu. Ja nüüd sellise äri eest küsitakse meil hetkel 22 aasta kasumit ja tulevane P-ratio on nüüd 18, et natukene kõrgem kui Micronil ja Factsetil. Ja kasumlikkus siin on ka nats halvem, et gross margin 31,9 ja profit on kõigest 10%. Aga ka see valuatsioon, GuruFox valuatsiooni mudeli järgi hetkel on veidi alahinnatud. Accenture tegi ka siin korrektsiooni, mitte nii suure nagu Factset. Aga jah, ka hind oli siin kuskil $400 juures, hetkel on $270.
viimase andmete järgi. Ja võib-olla siin ka tegelikult põhi hakkas juba formeeruma, et see aasta me näeme siin augustist kuni siis praktiliselt detsembrini, et siin suht pikalt sellist nagu põhja tegi ja peale põhja septembri lõpus tegelikult siin järgmised põhjad olid aina kõrgemal tasemel, hakkavad juba sellised kõrgemad tipud ja kõrgemad põhjad formeeruma, ehk trend hakkas siin ka pöörama. Peale kvartaaltulemust eriti suurt reaktsiooni ei olnud, –1% aktsia hind langes. Ja hetkel siin tõesti päevasel graafikul 200 päevast libisevad keskmist, et kui suudab ka sellest kõrgemale minna, siis siin võib väikest kasvu aktsia hinnas oodata. Accenture ka hakkas tegelikult aktsia hinna langusega aktsiaid tagasi ostma, et me näeme viimases kvartalis siin praktiliselt 1% aktsiatest ostsid tagasi. Ja dividendi tootlus ka, sellega läks neil 10 aasta kõrgemale tasemele 2,23% hetkel ja palju suurem see on kui S&P 500 oma 1,15. Gurud, tuntud fondihaldurid siin tegelikult kolmandas kvartalis, teises ja eriti kolmandas kvartalis rohkem hakkasid ostma odavnenud Accenture aktsiad, et Accenture on ikkagi selline ka globaalne suur äri, mis niisama ei kao ja tegelikult seetõttu siia investeeritaksegi raha. Nii, lähme nüüd järgmise ettevõtte juurde ja nüüd on kõige aeglasemini kasvav ja kõige kallim meie nende 4 kvartaaltulemuste vahel, mis me täna vaatame, ja see on Nike. Nike raporteeris siis ka nats paremat tulemust, kui analüütikud ootasid. Kasum oli 16 sendi parem, kui analüütikud ootasid 53 sendi aktsia kohta. Ja aga käibe praktiliselt ei kasvanud 0,6% võrreldes eelmise aastaga ja tuli 12,43 miljardit. Analüütikud ootasid isegi nats madalama numbri 12,21. Hulgimüük kasvas 8%, aga Nike Direct ehk selline otsene jaemüük klientidele kukkus 8%. Gross margin, kui Micronil me nägime, see kasvab, siis Nike'il tegelikult see on langenud 300 baaspunkti ja nüüd on hetkel 40,6%. Ja regiooniti Põhja-Ameerikas käibe kasvas 9%, aga Hiinas käibe kukkus 16%, et selline siis olukord Nike müügiga hetkel on. Kvartaalselt vaadates, no siin me suurt nagu tõusu ei näe, et küll siin oli selline esimene või see teine kvartal oli kõige madalam müük see aasta ja siis vaikselt hakkas hetkel müük taastuma, aga kui vaadata sellist nagu pikemaajalisemat, natukene pikaajalisemat pildi ja vaadata siin need kvartalid, mis oli 2023, tegelikult oleme sellest tasemest ikkagi madalam veel. Ja kasumlikkus siin sai ka 2 kvartalit tagasi suht palju mõjutatud ja nüüd hakkas natukene taastuma, aga ka võrreldes eelmise ajaga me näeme, et kasumlikkus hetkel on väiksemaks läinud. Vaadates TTM trailing 12 months, selle järgi tegelikult me näeme, et müük endiselt siin languses ja kasum ka. Ja nüüd sellise äri eest küsitakse P/E ratio 35 ja forward P/E ratio 25. Ehk põhimõtteliselt, kui vaadata Microni, mis hetkel kasvas seal 99% ja üldine kasv oli siis, kui ma õigesti mäletan, 50, 67, 70% aastas ja forward P/E ratio on 7,8 ja siin kasvu ei ole, forward P/E ratio on 25 ja kasumlikkus ka, gross margin. TTM 42, aga siin me näeme viimases kvartalis isegi 40,6 juba hakkab vähenema, profit on kõigest 5,4%. Nii et jah, on näha, et see on nendest kõigest 3 tegelikult selline äri, mis ei kasva hetkel ja selle eest küsitakse kõige suuremat hinda. GuruFox evaluatsiooni järgi tegelikult see on oluliselt allahinnatud isegi, aga ma võib-olla niimoodi ütleks, arvestades, eriti vaadates seda võrdlust eelmiste ettevõtetega, mis kiiremini kasvavad, aga nende evaluatsioonid on hetkel P/E ratio, forward P/E ratio on madalamad. Et kuna siin võetakse arvesse sellist nagu ajaloolist
valuatsiooni, kui neid kasvas kiiremini, siis tema hind oligi natukene kiirem, aga nüüd tegelikult, kui see kasv on kadunud, et võib-olla ta ei olegi nii palju alahinnatud, nagu see mudel meile ütleb. Ja siit tegelikult suurt kasvu tulevikus ka ei ole näha. Ja aktsia hind reageeris muidugi ka negatiivselt, -10% aktsia hind kukkus, järgmisel päeval jätkas kukkumist ja siis viimasel kauplemispäeval see nädal, 24-ndal, kui oli selline poolik kauplemispäev, aktsia hind siin Nats põrkas. Üks põhjus oli ka see, et tuli info, et Tim Cook ostis Nike aktsiad. Tim Cook, mis on ka tegelikult, mis on meil Apple'i tegevjuht ja on ka üks Nike direktoritest, et tema siis 22. detsembril ostis 50 000 aktsiat, mis on tegelikult kuskil 3 miljoni väärtuses, see ei olnud nii suur ost. siin veel üks direktor ostis ka 500 000 eest samal päeval. Ja varem siis novembris veel üks direktor ostis 1 miljoni eest, et insiderid natukene ostavad, aga see võib olla lihtsalt jah, selline nagu väike investeering langeva hinnaga. Noh, kui vaadata Tim Cooki üldse tema tehingut, siis on näha, et ta ostis 50 000 aktsiat ja hetkel tal on 105 000 ja esimesed aktsiad ta sai augustis 2023 Nike'is ka optsioonide kaudu. Et siis sai oma esimesed aktsiad, nüüd ostis natukene juurde, aga kui vaadata näiteks palju ta müüb Apple'i aktsiad, et viimane müük oli siis oktoobris, ta müüb oktoobris ja aprillis tegelikult suht regulaarselt siin iga aasta. Ta müüs oktoobris 33 miljoni eest ja aprillis 24 miljoni eest Apple'i aktsiad ja siis, kui vaadata, kui vähe ta ostis neid Nike aktsiad võrreldes sellega, palju tal raha üldse on teiste aktsiate müügist, siis on näha, et ta väga suurelt ei panusta hetkel veel sinna. Ja siin veel mõned huvitavad graafikud Nike kohta, et noh, kuna me nägime, et siis aktsia hind kukkus, siis tegelikult dividenditotlus läks päris suureks viimase 10 aasta taha vaates siis kõrgem tase 2,79%, aga jääb küsimus, kas selline nagu kõrge dividendimakse jääb. Sest kui vaadata siin kvartaalselt sellist näitajat nagu operatsiooniline rahavoog, free cash flow, net income ja siis, kui palju nad maksavad dividendina välja, siis on näha tegelikult, et siin viimasel kvartalitel see vaba rahavoogu ei ole piisavalt, et seda dividendi katta isegi. Ja paremini seda on näha, kui vaadata TTM trailing 12 months, no kuna siin kuude vahel või kvartalide vahel on hüpad olemas, siis TTM annab meil sujuvat pilti ja siin on näha tegelikult, et rahavood on vähenevad, samas dividend on isegi natukene siin suurenes ja praktiliselt siin viimast 12 kuud, kui vaadata, praktiliselt kogu rahavoog läheb dividendi maksmisele, nii et see ei ole jätkusuutlik tegelikult, et võib-olla nad saavad dividendi ka kärpida. Ja kuhu raha ei piisa enam aktsiate tagasiostudele, tegelikult on näha siin 2 viimast kvartalit, tegelikult hakkasid isegi natukene aktsiat lahjendama. Ja varem tegelikult oli üsna stabiilne aktsiate tagasiost ja siis see hakkas nagu vähenema ja 2 viimast kvartalit ja enam juba ei teinud. Kui vaadata, mida kulud tegid, et siis me näeme, et siis langusega mõned võib-olla siin on ostnud kõigepealt ja siis siin oli mingi suur väljumine, et tundub, et mõned fondid on otsustanud, et väljuvad oma investeeringust, mis nad varem tegid, et suht suur müümine oli. Viimased kvartalid siin natukene ostsid, natukene müüsid, sellist nagu kindlat ostmist või müümist hetkel ei ole näha. Nii, ja see on kõik kvartaaltulemustega. Ja lähme siis edasi, kõigepealt siin veel väike reklaam, et meil koostöös Äripäeva Akadeemiaga järgmine aasta toimub siis 2 korda aktsiakauplemise meistriklass koolitus ja esimene kord see toimub siis 16-18 veebruar, juba siis vähem 1,5 kuu pärast võib öelda.
Ja see on selline koolitus, kui teid huvitab aktsiakauplemine, tahaksite teada, kuidas organiseerida aktsiakauplemise protsess, mis seal peaks jälgima, mis statistikat vaadata, kuidas seda teha, kuidas aktsiat kauplemiseks valida, ehk põhimõtteliselt mitte ainult selline nagu meetod, kus osta, kus müüa, vaid tegelikult selline pikaajaline kasumlik aktsiakauplemine, see on rohkem organiseeritud nagu äri, et seal on oma protsessid, omad tegevused, mida peaks tegema. Ja kuna mul tegelikult veebruaris saabki 19 aastat juba sellest hetkest, kus ma oma esimese aktsiaturutehingu tegin, siis mul on juba päris palju kogemust, mida jagada. Siin igapäevaselt tegelen tegelikult aktsia kauplemisega. Nii et jagan seal koolitusel siis kogu oma kogemust, kogu oma süsteemi, protsesse ja selle näitel siis saab ka enda süsteemi üles ehitada. Kui teil on huvi, siis lingi ma jätan selle video all, et siis võite vaadata, lugeda rohkem selle koolituse kohta ja kui tulete, siis kohtume juba veebruaris, see koolitus toimub Äripäeva majas. Nii, lähme edasi. Ja viimane teema meil täna tuleb siis PayPali tehniline fundamentaalne analüüs ehk vaatame PayPali äri natukene detailsemalt. Me oleme küll siin vaadanud PayPali tulemused varem, aga siin tuli küsimus, et ma küsin teie käest, et mis aktsiaid teil veel huvitab selles blogis üle vaadata, võite ka selle video all kindlasti kommentaarides kirjutada. Ja siin tuli päris huvitav küsimus, et PayPal ja Oxy portfellis üsna kaua, aga hind ainult langeb. No Oxy kohta ma väga suurt kommentaari ei oska anda, et see on selline nagu Warren Buffett sinna väga palju investeerinud, äri on selline nagu tundub olevat stabiilne, naftaga seotud, sõltub sellest, mis nafta hinnast saab, et ja Warren Buffett investeerib 50-100 aastaks. Nii et kui te olete sinna investeerinud viimase paari aastaga ja hind pole liikunud, see ei ole isegi midagi, et sealt tuleb arvestada, et kui te investeerisite ka seetõttu, et Warren Buffett ostis, siis peate arvestama, et peate hoidma seda ka nii kaua, kuni Warren Buffett seda hoiab. On see siis igavesti ja kunagi see võib-olla tasub ära. Aga rääkides PayPalist, kuna mul endal on PayPali investeering olemas, pensiooni investeerimiskonto kaudu olen väikse positsiooni ostnud, siis tegelikult selle kohta ma võin siin oma arvamust või hinnangut jagada. Nüüd me vaatasime ka näiteks soojenduseks 4 erinevat firmat, kuidas seal erinevad kasvu ja evaluatsiooni numbrid omavahel seotud. Ja siin on ka tegelikult veel üks selline nagu näide heast tegelikult ärist. Me kohe vaatame PayPali üle ja näeme, et tegelikult PayPali äri on üsna tugev, üsna hea, kasvav kasumlik äri, aga selle vastu hetkel on selline nagu negatiivne emotsioon on tekkinud, aktsia hind on ka kaua langenud ja see on ka üks põhjus, miks seda ei taheta osta. Aga tegelikult see võibki olla selline hea value ost, mis lähiaastatel tegelikult kuna me teame, et aktsia hind sõltub tegelikult pikemas perspektiivis sellest, mida teevad kasum ja käibe selle äri, käibe ja kasum, mis teevad. Ja siis tegelikult kuna aeg-ajalt tekibki selline nagu lõhnavus, et aktsia hind langeb, aga äri jätkuvalt kasvab nagu näiteks PayPalil, siis see tekitab sellist nagu head ostukohad ja pikas perspektiivis aktsia hind siis peaks ikkagi jälgima sellist nagu fundamentaali ja peaks tegelikult siin taastama. Nii et vastust, kaua see võib veel langeda, kindlasti tuleb, keegi ei tea, ei saa anda, aga vaadates just sellist nagu fundamentaalset näitajat, hetkel võib arvata, et lähiaastatel tegelikult hind võiks olla päris suure tõenäosusega kõrgemal tasemel. Nii et vaatame PayPali. PayPal on meil siis juba selline suurem kontsern, juba võib öelda, et kui vaadata PayPali, siis ta aitab põhimõtteliselt meil siis kahele kategooriale
consumers ehk tarbijad ja merchants ehk sellised nagu müüjad. ja tegelikult PayPalil on siin nagu näha väga palju toodeid on olemas B2B, peer-to-peer ehk kasutajalt kasutajatele raha ülekandmine, checkout ehk sellised nagu poodides ostmine, payment processing, payouts, in-person, business and risk services, marketing tools ehk väga erinevatest valdkondadest, mis on kõik seotud sellise nagu reklaamimisega, raha liigutamisega, ostmisega. Väga palju erinevaid siin brändi neil võib-olla kõige tuntumad ongi see PayPal, Venmo ja Xoom. Vähemalt mina kõige rohkem olen nendest kuulnud. PayPal nüüd on ka, tegeleb selles valdkonnas, kus ka Klarna, Buy Now, Pay Later. Nii et jah, see on suht selline nagu diversifitseeritud globaalne äri juba. Ja käibe PayPalil enamik, natukene vähem kui 60%, 57,4% tuleb Ameerikast ja ülejäänud on osa 42,6% ülejäänud maailmast. Ja geograafiliselt on ka juba hästi selline nagu hajutatud. Kui me vaatame, mis tegi aktsiahind, IPO meil tuli siis 2015 lõpus ja sellest hetkest alates aktsiahind on tegelikult tugevasti rallinud, eriti suurt ralli on teinud 2020. Aga peale seda meil tuli ka suurem korrektsioon ja nüüd aktsia siin põhimõtteliselt alates 2022 suht külgsuunas käib siin edasi-tagasi ja hetkel miinimum selle koridori siin miinimumide juures, kuskil $60 juures aktsia hind hetkel kaupleb. Kui me vaatame fundamentaali, miks aktsia hind on nii liikunud, tegelikult vaadates fundamentaali, me siin nii suurt kasvu käibes kasumis kui ka selle langust ei näe. Siin on alates 2013 tegelikult finantse vaadates käibe on stabiilselt kasvanud ja kasum ka on järgi jõudnud. Ilusti kasvanud, ehk siis millest selline nagu pikaajaline aktsia hinna liikumine, et siit me näemegi tegelikult, kuidas selles aktsias tekkis mull 2020 ehk ilma põhjuseta aktsia hind hakkis rallima, et käibe kasum siin nii palju ei kasvanud, et ilmselt turg tegi sellise prognoosi, et hakkab kunagi kasvama, reaalsus tuli natukene teine ja siis turg pettus selles aktsias, et aktsia hind mitte ainult langenud, vaid tegelikult siin alates 2022, võib-olla isegi nats sellises nagu langustrendis olnud, samas kui me vaatame siin viimast 3 aastat, käibe ja kasum ikkagi endiselt kasvasid. Ehk tekkis selline nagu vastupidine efekt, et siin aktsia oli palju ülehinnatud, nüüd tundub, et aktsia on muutunud allahinnatuks. Kui me vaatame siin nädalast graafikut, siis siin on ka näha tegelikult, et hetkel aktsia kauplebki selle põhjade juures selle aasta või viimase, siin on viimast 3 aastat, alates 2023, nädalane graafik 24, 25, et siin see tase kuskil $60 juures, 55-60, tegelikult võikski olla tehniliselt selline nagu põhi, millest madalamale hinnale on tegelikult suht raske minna, võiks öelda, vaadates need fundamentaali, käibekasum kasvab, miks aktsia hind peaks ka seda toetustasemet läbi murdma. Hetkel selleks nagu põhjust ei näe ja siin võib tekkida päris huvitav ostukoht. Mina ostsin tegelikult juba palju varem, kui ma õigesti mäletan, siin 2024 just selles kohas ka selle taseme juures, nii et minu investeering on hetkel nullis, aga vahepeal sain väikse dividendi ka, et PayPal hakkas nüüd dividendi maksma. Nii toona ta oli odav, hetkel tegelikult arvestades selle ajaga käibekasum ka veel kasvas, ta on muutunud veelgi odavamaks. Ja seetõttu ma ei tahagi seda nagu müüa, et nii odav tegelikult siin tunda, et lähiaastatel, kui käibekasum jätkavad ikkagi edasist tõusu, siis aktsia hind madalamale küll ei saa minna, ta võib olla, hakkab isegi siin normaliseeruma ja selle normaliseerimisega ta võib ka kõrgemale minna, aga kujutage ette, et kuna neil on päris palju ärisid, et kui mingi äril hakkab ka ootamatult veel paremini minna, kui hetkel oodatakse ja see hakkab kasumit, käibet
kiirendama ka, paremat näitama, siis see võiks anda aktsiale veelgi lisaimpulssi ja see siis võiks tulla ka selle nagu ootamatu suurem tõus. Miks siis aktsial raske madalamale kukkuda? Noh, kui me vaatame jällegi siin päevast graafikut, see aasta, siin huvitav olukord oli viimase kvartaali tulemusega, aktsia hind tegelikult reageeris suht positiivselt, tulemus oli väga hea, parem kui analüütikud ootasid, aga aktsia hind rallis ja siis hakkas sellise nagu järsu languse tegema. Mul on miskipärast tunne, et see ongi viimane selline nagu hirmutamine siin on tekkinud, et aktsia hinnale ei lasta tegelikult sellest tasemest kõrgemale minna, me näeme, see aasta siin on ta mitu korda seda taset testinud. Ja võib-olla tavaliselt, kui suured mängijad võtavadki suure positsiooni turul, kuidas sa võtad suure positsiooni ilma selleta, et aktsia hind hakkas tõusma, kui sa hakkad turult otse ostma, siis ta hakkab tõusma. Aga kui sul on palju raha, siis sa tahaksid võimalikult madalama hinnaga võimalikult suure positsiooni saada. Siis tihti tekitaksegi sellist nagu kanalit, ülemiselt piirilt müüakse, alumiselt piirilt ostetakse ja selle kanali sees tegelikult kogutaksegi endale suurt positsiooni. aga siin on oluline just mitte lasta hinnale kasvada, muidu ja investorid, kes ostavad tavaliselt kasvavat aktsiat, üritavad raketti püüda, siis nad hakkavad ka ostma, et tegelikult on vaja, et nad müüksid aktsiat, et sina saaksid osta ja sellega sa tekitad sellist nagu aktsia hinnalangused. ja siis põhjas, kui tulevadki kommentaarid stiilis, et kaua see aktsia võib langeda, ma pigem nagu müün seda, siis antaksegi ära odavalt aktsiad ja siis suur mängija saabki need hea hinnaga. nii et see on minu teooria, aga tundub, et siin just selline olukord nagu areneb, eks paari aasta pärast saame seda näha. Ja kes küll tahaks nagu äri nii madalalt nagu müüa, et kui me vaatamegi siin kvartaalselt, tegelikult me näeme, et kvartaalselt käibe vaikselt kasvab, suht hea kasumlikkus olemas. TTM trailing 12 months me ka näeme siis käibe vaikselt kasvu, kasum nats kasvab. Ja hetkel valuatsioon siis P ratio 12 ja tulevane P ratio 10,3. Tegelikult suht head valuatsioonid juba. Vaadates Gurufox valuatsioonimudeli, siin on ka tegelikult modestly undervalued. Allahinnatud, me näeme see aktsia. Ja siin me näeme ka seda mulli, mis 2021 meil on siin tekkinud, et aktsia hind muutus väga ülehinnatuks ja kõigepealt siis ta korrigeeris, et valuatsioon muutus õiglaseks ja nüüd on läinud väga palju allahinnatuks. Siin on veel üks valuatsioonimudel, Peter Lynch'i valuatsioonimudel, et hea, kui hind on siin musta ja punase joone vahel, tegelikult me näeme, et siin 2020 mul tekkis, hind läks nendest joontest kõrgemale, need jooned on siis sõltuvalt firma kasumlikust. Ja siin kasum hakkaski natukene langema meil, kuigi uuesti taastus, aga aktsia hind tegigi suure languse ja nüüd liikus külgsuunas, kuigi kasumlikkus tegelikult paranes. Ja see viis mind olukorrani, kui hind tegelikult isegi mustast joonest madalamal tasemel, mis näitab sellist nagu väga head hinda hetkel tegelikult PayPali puhul. Veel mõned graafikud PayPali kohta, marginaalsus. Vot siin on huvitav pilt, et tegelikult gross margin, me näeme, PayPalil on olnud langustrendis ja viimase 2024 aasta lõpu seisuga oli 46% ja tegelikult TTM-s on langenud veelgi rohkem, 42% juurde. aga teiselt poolt, kui vaadata operatsioonilist ja netkasumit, et see on siin püsinud suht stabiilne, tegelikult viimasel ajal operatsiooniline ja net hakkasid isegi kasvama. et eelmise aasta lõpu seisuga oli 18, operatsiooniline nüüd on 19,3 peaaegu ja profit oli 13 ja nüüd on peaaegu juba 15, et nad isegi langeva gross marginaliga saavad operatsioonilist ja puhasmarginaali tõsta ehk muudavad oma äri veelgi efektiivsemaks. Ja kui väga palju rohkem see gross margin enam ei hakka kukkuma, siis selline marginaalsus võibki isegi säilitada, et tundub, et suht hästi oskavad äri juhtida, aga jah, see on ilmselt selline nagu kõige suurem murekoht selle äri juures, et gross margin on olnud siin pikas languses.
hakkas nüüd dividendi lisaks maksma PayPal, esimene dividend siis sai makstud, aastane tootlus oodatakse, et tuleb 0,94, nats väiksem kui 1%. kui võtta arvesse ka veel aktsiate tagasiostud, mis nad hakkasid päris palju tegema, me näeme, et siin kvartaalselt 2% aktsiatest kaks viimast kvartalist ostsid välja, siin üks kvartal 2,5%, siin natukene rohkem kui 1%. ehk põhimõtteliselt siinsed tulbad on aktsiate arv, me näeme, aktsiate arv väheneb. et see on isegi parem kui Bitcoin, Bitcoini arv jääb samaks kogu aeg, aga PayPali aktsiate arv isegi muutub väiksemaks ja see lisaks, Bitcoin ei maksa sulle mingit tootlust, aga PayPal teenib raha ja maksab sulle dividendina ka lisaks seda välja ja kogu aeg genereerib siis seda cash'i, mis siis tulevikus ka ennustatakse, et käibekasum jätkab tõusu, nii et see on isegi võrreldes Bitcoiniga tundub olevat parem selline nagu investeering, kui niimoodi vaadata, et Bitcoini peamine väärtus ongi just selles, et Bitcoinide arv ei kasva ja kuna raha tuleb aina rohkem juurde, siis seetõttu siis ühe Bitcoini hind kasvab, aga jah, siin PayPali aktsiad jääb isegi väiksemaks, PayPali aktsiate arvu. ja kogu tootlus tegelikult aktsiaomaniku tootlus on 8,48, et me nägime täna saade alguses, mis on S&P 500 tootlus, mis on olnud rekordmadal, aga turul ikkagi leiab aktsiad, mis on hetkel hea tootlusega ja siin see shareholder yield on päris kõrge hetkel. et see arvestabki just dividendid, aktsiate tagasimaksud ja võla vähendamist. veel rääkides valuatsioonist, et siin on ka näha tegelikult graafiku, et siin hind on aktsia hind, 2020 ta on kasvanud ja siin kasvasid ka price to earnings, price to sales ratio ehk põhimõtteliselt hinnakasv oligi tingitud sellist nagu meetrikute kasvudest, mitte reaalsest kasumi kasvust. ja nüüd see normaliseerus ja tegelikult siin me näeme, ajalooliselt pole kunagi nii odav PayPal olnud esiteks ja teiseks aktsia hind on küll suunas, aga price to earnings, price to sales ratio'd langevad veelgi, et näitab, et reaalsed kasumid, käibed kasvavad, hind ei kasva, siis price to earnings, price to sales muutuvadki veelgi odavamaks. mis veel huvitavat, võib-olla bilansis on midagi valesti PayPalil, tegelikult ei ole neil probleemi ka, et me näeme, et siin käib roheline tulp on vaba raha, punane on võlg, et nad on suht stabiilsed, siin vahepeal rohkem raha tekkis, rohkem tagasioste tegid, muidu iga kvartal genereerivad, kuna nad on kasumlik raha juurde ja siis jah, hetkel see läheb siis aktsionäridele aktsiate tagasiostud dividendina näol ja hoiavad siin vaba cash'i bilansil ja võlga samal tasemel. tegelikult see võlg ka ei ole halb, kui me vaatame nende siis rohelised tulbad näitavad meil return on invested capital ja punane on weighted average cost of capital ehk kapitalitulu ja kapitalikulu ehk põhimõtteliselt võla eest kulu ja siis palju nad kapitaliga genereerivad ja siis see puhas tulu on 10% juures. et tegelikult selle võlaga nad ka põhimõtteliselt saavad lisavõimendust endale, mis ei ole nagu negatiivne, vastupidi. nii et jah, igatpidi vaadates tundub olevat väga head äri, ainuke jah, murekoht, mis ongi märgata, et selline nagu gross margin'i vähenemine, aga teiselt poolt, kuna operatsiooniline profit margin kasvavad, see nagu teeb sellise pildi nagu rohkem neutraalsema võib-olla. ja mis teevad gurud ja institutsionaalsed investorid tegelikult siin me näeme viimasel ajal suurendavad oma osalust viimast paar aastat ja gurud viimase 5 aastaga, et siin kui hind on langenud, siin osaliselt fondihaldurid ostsid, siis mõned võib-olla loobusid oma varamastest positsioonidest, see tundub, et siin uued ostjad ja siis need, kes võib-olla varem ostsid ja siis lõpuks loobusid nendest positsioonidest. ja siis, kui vaadata alates 2024, siis siin oli üks suur ostlemine ja tegelikult rohkem väga palju ei müü ega ei osta, suht nagu võrdselt ostetakse ja müüakse, pigem siis juba need varasemad ostud, mis olid, siis lihtsalt oodatakse või aegselt ostetakse juurde, et siin just sotsiaalsete investorite poolt me näeme sellist osakaalu tõusu. ja tegelikult ka teine joon näitab meil sellist nagu insiderite
osakaalu, et see on tegelikult ka olnud siin vaikses tõusvas trendis viimasel ajal. Nii et tervikpildi vaadates tundub olevat väga hea äri, väga odava hinnaga hetkel. Ja kui vaadata siin prognoosi, et võib-olla PayPal ei hakka kasvama, no tegelikult siin prognoosi vaadates esimene graafik näitab meil käibe. Hall tulp näitab meil käibeprognoosi, siin me näeme, prognoositakse edasist kasvu järgmiseks 4 aastaks ja lilla tulp näitab meil siis, mis reaalsed numbrid tulid, et tegelikult reaalsed numbrid vastavadki kogu aeg prognoosidele enam-vähem. Need punktid näitavad meile tegelikult, et prognoosid on siin tihti ka ületatakse. Ja price to sales ratio, et siin oligi meil mul 2019-2020 price to sales ratio läks kõrgemale, aga nüüd põhimõtteliselt selle käibekasvuga ta peaks veelgi väiksemaks muutuma. Kasumakse kohta EPS. Siin ka me näeme prognoos, halli värvi tulbad, et siin ennustatakse ka edasist kasumite kasvu, reaalsed tulemused ka enam-vähem vastasid ajaloos analüütikute ootustele, nii et võib arvata, et tulevikus ka nii jääb, et isegi me siin ka näeme, et tegelikult võrreldes prognoosidega isegi üks aasta ainult oli halvem kasum kui prognoosid ülejäänud aastat alates 2017 kogu aeg. Prognoosid olid ületatud tegelikult, nii et kui siin ka näeme prognooside ületamist kasumi poolt, siis tegelikult see võib olla väga hea trigger aktsia hinna kasvuks. Ja isegi kui jääbki see prognoos tegelikult siis selle oodatava kasumiga 2028 hetkel ostes, siis te saate aastal 2028 hetkel selle hinnaga 7,97 price to earnings, mis on nagu, tundub olevat üleodav. Viimase 3 aastaga käibe kasvas 12,7% ja kasum aktsia kohta oli kuskil 10% juures ja siis järgmiseks 5 aastaks, 3-5 aastaks oodataksegi siis, et käibe nats aeglasemini kasvab 5,7, aga siis ka kasum aktsia kohta hakkab nats kiiremini kasvama umbes 12%. noh, suurt tänu ka nende aktsiate tagasiostudele, et isegi kui kasum jääb samal tasemel, aga aktsiate arv väheneb, siis kasum aktsia kohta ikkagi suureneb. Aga jah, kui seal mingist ärist tuleb ka üllatus, et näiteks hakkab kiiremini kasvama, siis tegelikult seal võib saada veel ka üllatust. Nii et jah, selline nagu huvitav äri tegelikult ja jällegi tulles küsimusele tagasi, et PayPal, kaua ta veel võib langeda, tundub, et vaadates nii tehnilist kui ka fundamentaalset pilti, et tal palju langustruumi ei ole ja pigem see on selline huvitav ostukoht ja järgmise võib-olla, noh, kui rääkida, kui vaadata siin prognoosi kuni 4 aastat, et võib olla 3-5 aasta perspektiivis, siin tundub, et hind kindlasti võiks, mitte kindlasti, turul ei ole sellist nagu 100%-list tootlust, võib mis iganes juhtuda, aga tõenäosus on palju suurem, et aktsia hind on kõrgemal tasemel järgmise aastate jooksul, kui see, et aktsia hind jätkab langust. Nii et ma ise põhimõtteliselt siis jätkan, kuna see on mul ka pensioni investeerimiskonto portfellis, mul on seal pensionini on veel küll aega oodata ja seal ma pigem selliseid nagu odavad ärid, kui saab midagi odavalt osta ja lihtsalt siis ongi sul vaja aega, mis mängib sinu kasuks ja siis saadki endale lõppkokkuvõttes noh, seal võibki olla 2 aastat hind on nagu külgsuunas, siis 3. aastaga teeb 50% tõusu ja siis sa tegelikult 3 aasta keskmine tootlus tulebki normaalne, et nagu me nägime ühes saates, tegelikult ei ole sellist nagu 12% tootlus S&P 500-s ei olegi iga aasta 12%, et mõni aasta 40%. 30% ja siis tuleb -10, -20%, et nii ka aktsiates tegelikult see tootlus jaotub, nii et kui sul hea aktsia pole 1-2 aastaga kasvanud, see ei ole põhjust seda müüa, kui seal äri halvemaks ei ole läinud. Kui äri endiselt nagu tugev kasvab ja kasumlik, siis tegelikult seal võibki lihtsalt ära oodata seda aasta, kui tulebki suurem tõus ja siis sa saadki üle oma hoidmise keskmiselt igas aastas sellise nagu hea tootluse.
okei, see on siis kõik minu poolt ja soovin teile veel ilusaid pühe, head saabuvat uut aastat ja kohtume juba järgmise saadega aastast 2026. Kõike head!